Imbag Arabi itayo. Anya nga sisa da ito ay? Santo Rosario. Wan ginagbasa ti Salmo responsorio, makadanon ti saom iti ungto ti daga. Basta da Ilocano na makadanon da ito, ita naka-live streaming tayo. Ayun na ganan, Batanes aging gati hulo, apay adu pay gayam ti adag kong komen kanya tayo ka, ada pay Ilocano nga kakabsat tayo, ita Sultan Kudarat. Ado, Mindanao, basta all over Mindanao, Davao kadakwa, kumusta kay amin kakabsat dita, Batanes, aging gati hulo, aday may nga taga Claveria di Calman, naggapuda ti kwa, dagita Cagayan, Isabela, Benguet, Norte, Ilocosor, datay aminan, nya Ipugaw, dalata follower tayo mat di jay, Sambales, Aduda, alada kay aminan, amin nga Hawaii kada anyatan, US kadakwala da kay amin awan labas na kung natay latan apo tano i-discuss ta ito data ayan nyo Diyos ko pakawanan basta agnisa tayon makatukay datoy napasamak ti dati umuna nga maibasa dati aramid dagiti apostoles dati pan nakapasamak na nagungaran ni Apo Isus idin inikkan nanti nalpasan di imulog ti Espiritu Santo nasarakan da Pedro ken Juan ti maysa nga adya en tinapintas arwangan kunana nga pilay ag lugpi agpalpalama kadati agpalpalama anya ti kunaan makilimlimos kakunana idi umasidag da Pedro ken ni Juan tinamnamaen na maikkan iti kwarta agpalpalama nga rod da kanya da ke naragsaken no maikkam dayjay ti panunot da pampanunuten na ngam ko na ni Pedro, dahito ti very makatukay nga imbagana niya. Awan ti kwartak, ngam itid ko ti adda kanyak. Nagpintas. Awan ti kwartak, ngam itid ko ti adda kanyak. Itinagan ni Jesus anagungar, itinagan ni Jesus, magnaka, unana, timmakder. Gidaw-dawatin na dakdakkel nga amang dijay na itid kayong kuana. Dahil daw dawatin na ka, dahil ako pang-survive na iti pagbiag na kumaday tanga aldawon niya. Ngam dyan na itid kanya na, kaya nanti buong salon at nan, mabalin nanti ag trabaho, ag biyagan ang normal, nakigtot, dagiti nakakita king kuana. Kili dyan man tinakapinpintas nga pagpampanunutan nga detay itinagan ni Jesus kumaka, awan maitid ko, nga kwarta, ngam ti maitid ko, yadda kanyak ni Apo Jesus. Wan ti lubong ka, hantay magatang ti kinaragsa. Nya. Da kay nga dadta second group, ken first group tagtudugar ka. Hantay magatang ti kinaragsak, ure adda kwartam, no haan nga nasaya at di kaunggan, haan kalata nga, naragsak. Oray no, dagitalaan oray ka no at dalugan mo nga baro, no hamo pagbaling nga naragsak di biyag mo, at dalata mo na pinpintas sa bali ilogan, apalam man ay manangapal ka garod. Oray ados sa nikwam, no at dalang nakalawlawa lang nga rod tako ka mo, kadya kaabay mo nga sang nga kinilang titalon na agawang pa ilagi tambak na. Baka naragragsak pa niya sang nga kinalanti. Talon na nga musika. Kala, ang gamin magatang ti kinaragsak. Kaiso ti ko na awan ti kwartak. Ngam itid ko. Ti adda kanyak. Anya ti adda kanyak ni Apo Jesus. Nagmayaman nga pagpampanutan nga kapsat nga. Ti ko number 1 nga itid tayo. Ni Apo Jesus. Isungor ti ibagbagak ka na kayo. Ag-meeting tayo no Sabado. Paunagan tayo DJ programa tayo nga da kayo nga naganaken rubyan yun ang isuro dagitay basic dagitay kuha dagitay ubing tayo itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, Amen. Mano ti Dios may maysa, mano person Ama, Anak, Espiritu. Ore nga tano ikan ti lato-lato na data nga ubing makariribok nagadayo pa iti balay ni ta kuwag mga lato-lato ijay kuwag makariribok niya tulak dagit akin kabalayan
Da kumamu brown out ti lato-lato tapno agtal na mo ti lubong. Kani jay uray no ikam ti kanan na ay ayam na cellphone na ti number 1 nga ited ko maapa rugrug yan tayon ak ni Apo Jesusen isuro tayon ti nagyan ti pamati. Isugarod nga nagdaras nga pumanaw. Ang sakit yun, ito nga area, ito parokya niya. Nagdaras nga pumanaw. Di may isa nga kabsat nga katoliko. Naglaka mapan di bangir. Apaya, ang gabi nga narigat garod nga umunagtahan. Tayo mo inrugi, di fundamental, di ubing. Nagdagadagati daduma ka, nauawis dala ang nagapo dati sa bali nga pamati. Therefore, hampay nga naunag da dyan. No, talagang nga haan nga masinsinan di relasyon na kinapo Jesus. Nalakapay lang nga pumanaw. Taapaya, haan nga nakaunag, kataptapay laang ko na tayo, ti kapintasan nga ited. Iso ti kunak no, amom nga sursurwan ta, ubig ti kamakam, laglag to, laglag to ang talaga. Nga amom nga sursurwan day jayan, kada, apir kada align, kada nyapan ta kahit mo isuro, kapintasan nga umunan ang ited niya po Isus. Tayo ko na nang nagmayat man makalaw oray ta basaak dayay ko na awan maited ko akwarta kum ti adda maited ko di adda kanyaksin inya dayay ni Apo Jesus. Jay how true dayay story ni Mother Teresa. Papadin sa ti jamo no nya nga papadi ti United States or what inalada nga mang retreat. Anla nga recollection retreat sa pay or agtok kanyada ni Mother Teresa. Mother Teresa the living saint ni Calcutta niyan, the living saint idi Mother Teresa. Kanaguray na tanalada, nakabay, bayag na kano nga naguray. Nagita nga papadi. E di nagsaon ni ay, Mother Teresa kanada, may sa nga sentence timbagana. Anya timbagana, give us Jesus, kunan na laon. No panunutom da dyan, naka-add adon ti meaning nan. Naitidyo kada kami ni Apo Jesus na kunanan. Nagado meaning nan. Including our life nga dapat kumakadakam ti pakakitaan nga papadi, tinibiyag nga adda ni Apo Jesus. Our relationship da kami kumati pakakitaan nga adda ni Apo Jesus. Itimihan lang nga dito sakramento, di pakakitaan no di kadya panakilangan, panakikadwa, panangisakit. Nagado ti meaning na. Kung rin na tayo magkakabsat, so diyan natin probleman. You cannot give what you do not have. Kung ada mo, mo maited ti awan, king ka, apaya. So diyan, kasano nga rin nga, nalaka nga ited di, sa nikwam at da kwartam, nalaka lang ited da ita. No, dagita nyaman ti mabalim mong ipatawid, nalaka nga ited data. Nung ti kaharit na nga ipatawid, nga ibagakan niya tayo. No, kas ano ti panangited, ni Apo Jesus, kadagiti, kini Apo panangited kadagiti tattao kini Apo Jesus karit na kadatay amin kati saludsod adda nga ta naunag na relasyon kini Apo Jesus adda nga ta pudpudno nga pamati nga nagyan di puso tayo nga adda ni Apo Jesus takas ano nga ti panangited mo kay talaga ano hamo amoy da Pedro kini Pablo dagiti adigit pamati ni Pedro imbagan ni Apo Jesus nga mailansakan to ay niya maikuros kanto ng pakaliko nagsinan X ngam natibker ta pamatinan idi na paniknakandan nga naunagan di relasyon da kini Apo Jesus nga nagungaran uray matay da ison tinagfokusan dan haanan nga dagiti na inlubungan haanan nga dagiti pamilyada kada kuan nakatutok dan ni Pablo idi nasaratan na ni Apo Jesusen idi nagbulag isunan mapan di Damasco. Nakita na ni Apo Jesusen, napanagnakan nan dayta nga iruruman na nga Jesus ko usto nga Dios. Inted nan di biyag na hanan nga pinanunot tilubong hanan nga pinanunot di bukod na nga ragsak, bukod na power, bukod na nga pakaidaydayawan ni Apo Jesus amin ti nga panan na aging nga nakadanon kanya tayo dayta kadayay man ti kaharit na kakabsat nga sa din naman nga papanan tayo, mabalin tayo nga ited niya po Jesus. Data pala panangisam mo kini kabsat. Data pala panang kablao mo, kapamatyan man mo no saan, dahil pala panang kablao mo, dakkel nga banag, dahil nga marinada nga niya po Jesus. Uri nagkamali tayo, ikarkarigatan tayo, ti agbiag nga napudno. Uray no adu ti agkara itublak tayo, tatatao tayo nga ron. Ngam tartarigagayan tayo latta nga idanon ti kinapudno ti
galad ni Apo Jesus, nangruna aji pamilya, iti pa nagkakaaruba, iti trabaho, nagmayat ano datayo ko makamari na dalat nga ni Apo Jesus, daygayan ati perfect. Ngayon baga na nga haanan nga kwarta. Haan nga kwarta tinted ko kun ay titid ko tawang kwarta ko na ni Pedro anya titid ko ni Jesus. Bumango itinagan na bumangong ka. Biyag ad nga biyag di inted na itinagan ni Apo Jesus. Kada tayo numangted tayo ti biyag. Mangagas kadagitay lugpi, kadagitay lugping agkakapsat tayo hanlang nga lugping ang literal mangagas ti puso nga agsa sa innet. Ti panunot nga maupupay nga mauawanan tinamnama. Mabalin tayo nga dagita ti ited tayo. Itinagan ni Apo Jesus. Dila ko na ako nang uri dagiti ubingan. Rugyan tayo di galad. Di panangisuro ti ramon ti pamati. Di galad. Anya dagiti galad nga adda. Ken ni Apo Jesus. Alatatatapias ta dagitoy adigi isuda ti nagbalin nga adigi ti simbaan tayo ni San Pedro ken San Pablo dawaten tayo tanatibker ko kumada di pamati gamin isuda dagito yan personal nga na experience da ni Apo Jesus iso nga natibker di puso da iso nga da tayo matake nalakam nga igbatan ni Apo Jesus no hammo namit personal iti pusom nalakam nga ibatan ti panangited mo kanya na ti bagim no haan nga nakaunad haam mo nga nari na ni Apo Jesus nga mismo iti puso gusto nga dawaten tayo ala agkararag daton tayo kini Apo Jesus ti puso tayo dawaten tayo panangibaba at dagiti natibker nga adigiti simbaan mari natay ko mga pudpud no ni Apo Jesus ited tayo iburay tayo ni Apo Jesus kadagiti tattao nang ron ati inaldaw nga panagbiag tayo panagdaton.